Молодец. И ты говоришь, ну ты вообще это, Астагфирулла. Вай нохчий ду вай, нохчий бусулба ду вай. Вайгахьа дӀабохуш долуш долу хӀума хьалацар тӀехь тӀаьхьийбай вай, эс тӀехь сандовш дац вай. Вовшийн дерг доцург ала йиш йолуш, ала оцу цхьацца нах бу лелаш. Ара ма дийла, урам юкъа ма дийла. Шайн эца еш йолу хӀума елахь, дийна юкъахь туька болх бойтуш ю. Эс туькан цкъа вортал хӀора дийнахь ца гӀерташ. Шайн чу совца дезаш хьал ду шуьга дерг. ВаллахӀи, шу чохь ца совций, шу чохь совцийла ма ду шу. Шуьга дӀаала дезаш дерг, вай дӀа ца аьлча ца долу, дӀабохуш долу хӀума шу кхеташ даций, вай шу кхетор ду. Хьалаьцча уллур ву, машен хьайоккхур ю. Ну? Ва, воккхажи! Да ты галих касрумш хаусеш!